diba? Ayan. Yung maraming shots. Para mamimili ka ano yung mas maganda. Galing naman yung cellphone mo. Hinawakan niya yung tubig? Ninanaw niya ba? Pinip niya agad. Asan yung boat, Kiro? Asan yung boat? Patingin. Turo mo yung boat. Asan yung boat? We're in the boat. Row ka na dali. Row your boat. Ay, mahulog. Ate, yung kapatid mo, mahulog. If you see a crocodile, don't forget to swim. Yung kapatid mo.